Azul, azul, aql-aɣ akka tettwalim srid seg Tizi Uzzu, anda i taggara, i tlemmast n wass-akini n ttlata, 21 novembre 2023, yuɣal-d ugeffur, lḥemdullah, lḥemdullah. Mazal ur d-yewwit ara mliḥ, mais déjà yekkat akkagi, yessebzeg lqaɛa, voilà, ncallah ad ikemmel akkagi, ɛla ḥsab srabes yettabaɛen tagnawt, nnan-d ad yewwet tameddit azekka akked slazekka, lmeɛna-s ass n larebɛa akked wass n lexmis. Donc, ncallah ad d-yuɣal ugeffur. Pourquoi pas ad d-yuɣal ula d adfel, akka d-tettwalim la vidéo-yakini centre-ville n temdint n Tizi Uzzu. Mazal llan isigna usawen. Voilà. Tanemmirt, ar tufat.